Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn ban bandum. Peue haba syedara? Ho ka syedara lôn, ci tamong lé siat, ci teumanyong bak Abusyik, peue-peue nyang neukeuneuk teumanyong, nak tabahas bacut. Abusyik pih hana éh lom, ka teungoh malam ka bak Abusyik. Abusyik ka lagée musang malam. Ho ka rakan sinaro banmandum. Ho ka syedara lôn, ci tamong ju siat, ci teumanyong bak Abusyik, peue neukeuneuk teumanyong, teumanyong laju. Peue na peureulée neukeuneuk teumanyong peukara peujuangan Aceh Merdeka, peue na peureulée neukeuneuk teumanyong peukara peungkhianat dalam partai, silakan neuteumanyong syedara meutuwah. Hamba laén, sinoe ka poh 1 ka. Ka poh 1 32 minét. Rakan Abusyik, sinoe ka poh 1 32. Teungoh malam hana éh lom Abusyik. Abusyik bunoe jaga éh peupoh lhée poh 10, poh 10 malam jaga beudôh éh Abusyik bunoe. Ban syedara lôn ban bandum, sehat geubi lé Allah, Pak Bos. Kiban Pak Bos, Pak Bos lôn. Pak Bos kiban keureuja sinan. Alhamdulillah, beres. Semoga beusukses. Semoga adak meujeuet bansa Aceh bék na lé geukeureuja i luwa nanggroe. Rugoe, rugoe that, sayang that geutanyoe Aceh. Cukup sayang, cukup dipeungeut teuh, cukup dijajah teuh. Sabe-sabe dijajah bansa teuh. Rugoe, rugoe that Seuramoe Meukah hase meulimpah pusaka kaya. Nan sagai. Jiteumé peugah lé Indonesia, Aceh propinsi termiskin, termiskin di Indonesia, padahai Jawa nyan nek-nek awaknyan indatu geutanyoe bi bu. Tapi teumé peugah lé Indonesia Aceh nyan propinsi termiskin di Indonesia. Mana malée? Memang nyoe beutôi nyang lagée dipeugah lé Indonesia nyan beutôi. Ai inoe taeu ideh di Aceh. PT UBB Raya, gas UBB Raya teumpat. Tapi ureuëng masak gadoh geuyueb-yueb asab, gadoh geupruh-pruh asab watée geumasak bu. Mampu han jiteupeue keu lé Indonesia Jawa nyan teuma. Geutanyoe cit ureuëng dijajah, lheueh dijajah lé bansa lé Jawa, dijajah lé awak partai droe tinoe. Ya, maka tanikmati berarti nyang dijajah lé bansa droe teuh. Nyan awak PA awaknyan dinikmati perdamaian. Nyan awaknyan ka dinikmati. Nyang meunyoe tapakat awaknyan meusijih tajak seurukan Aceh keulayi bak awaknyan hai tem. Nyan hai tem awak PA nyan meunyoe untuk tapeugrak lom keumeurdekaan Aceh, bumaté ma hai tem. Nyan. Bumaté ma hai tem, adak beubarangkasoe jeuet, adak Panglima Beusim Zakir Manaf jeuet dijak peugah. Ék naik gunong lom, meunyoe meunang Jokowi ni tu nyang kon syedara meutuwah nyan. Awaknyan keu lheueh meusumpah dalam bingkai NKRI untuk diperkokohkan Aceh dalam bidang NKRI. Jadi hana suah tajak meulumpoe lé geutanyoe untuk tajak cok Aceh meurdehka. Ya, meunan cit di awak ureuëng-ureuëng nyang peujuang di luwa nanggroe sideh. Ya, nyoe lôn bahas keu peukara ureuëng nyang peujuang di luwa nanggroe di sideh, nyang yok-yok ideh bak kantô PBB na. Nyang di Eropa sideh. Nyan lumpoe cot uroe timang nyan awaknyan awak jak tuntut HAM, kon keumeurdekaan Aceh. Bah pih awaknyan diunjuk rasa, dijak hawak-hawak inan binéh jalan, ateueh jalan di sinan jak tuntut, cuma HAM sagai. Meunyoe keumeurdekaan Aceh hai dituntut lé awak Eropa nyan, nyoe lôn peugah bacut, keu ureuëng droeneuh, nak muphom, nak neuteupeue. Nyan, jadi ureuëng Aceh, bansa Aceh meunyoe ingin keumeurdekaan Aceh, na kheueh bak ureuëng droeneuh, kon di Eropa. Nyan kon bak ureuëng di luwa nanggroe kon. Bak bansa Aceh, bak masyarakat Aceh nyang na di Aceh. Nyan, bék neuharapkan meunyoe bak ureuëng Eropa di nyang phon nan nyang seperti awak ASNLF nyan. Nah, awak ASNLF nyan nyang dituntut nyan, awaknyan HAM dituntut, kon dituntut keumeurdekaan, bah pih dikawar-kawar binéh jalan nyan. Hah? Ituntut HAM, kon keumeurdekaan. Kenapa kok lôn peugah ituntut HAM? Ya, meunyoe keumeurdekaan hana jituntut. Ya, karena awai diteurimong, awai dicok peurdamaian nyan, damé MoU lé awak KPA. Jadi, soe toh dikeuneuk jak tuntut keumeurdekaan? Nyan kheueh hai bansa Aceh, bansa mulia, hai bansa lôn. Meunyoe peureulée keumeurdekaan Aceh, maka neupinah kheueh rangkeum si Malik Mahmud dan bék neujak harapkan bak ureuëng di luwa nanggroe nyang di Eropa ya, nyang peujuang bak kantô PBB. Nyan ié kayat Musa nyan, awaknyan awak keulompok nyan, awaknyan keuluwarga. Nyan keuluwarga keulompok banmandum ureuëng nyang di Eropa. Ureuëng di Eropa ideh haba gob hai deungoe nyan. Nyang khusos haba droe teuga nyan. Nyang Parui na sinan, Belintée na sinan, Yah Tuan na sinan, mandum na sinan. Ya, jadi meunyoe neuharapkan lé ureuëng droen hai bansa Aceh, hai bansa mulia, neuharapkan meuseujid Aceh nyan ureuëng di Eropa di sideh, bék neujak lumpoe cot uroe timang cit. Hah? Keumeurdekaan Aceh nyan nakeuh bak bansa Aceh, bak rakyat Aceh. Nyang di Eropa ideh adak digrak beu-ék peu-ék beundera buleuen bintang jeuet awaknyan. Hah? Nyang ék dituntut awaknyan HAM. Nyan pih hana seulusoe lom cit, peue tuntut. Na habéh péng mantong. Kon dek sipak beula-beula tum keudeh ureuëng di Eropa. Inoe, meunyoe peureulée keumeurdekaan Aceh, ubena tokoh-tokoh nyang na di Aceh maupun di Eropa, peusapat. Peusaboh droe. Bék na jalur-jalur nyang jak peudong keulompok, keulompok droe. Sipak keu keulompok, sipak ASLMF lam pageue keudeh, sipak tam-tam lam parik ju keudeh. Hana peukong keulompok. Keulompok hana pat pakék, kareuna keulompok nyan hanya untuk mencalonkan droe sibagoe wali nanggroe cit. Jadi ureuëng droeneuh hai syedara meutuwah, bék neujak deungoe isu-isu haba maméh ureuëng di Eropa teuh. Nyan awaknyan dituntut HAM, awaknyan beusigoe Jumaat jeuet dipeuék beundera buleuen bintang ideh di Eropa hana peue-peue. Nyoe nyang peureulée bansa Aceh nyoe di Aceh beudiék bintang buleuen. Na cara, kon di luwa nanggroe. Jadi meunyoe neuharapkan bak ureuëng di Eropa sideh, nyan awaknyan göt diupie-upie boh mantong sideh di Eropa, peue tuntut HAM. HAM ka lheueh jibayeue watée HAM. HAM watée cok damé nyan ka lheueh jibayeue. Ka tacok saboh nyawöng padum, 15 juta peue 10 juta masa nyan. Jadi peue tuntut HAM lom inoe? Nyang na jak abéh masa mantong. Meunyoe hana neupeusaboh droeneuh hai syedara meutuwah, jadi bék neujak meulumpoe cot uroe timang Aceh nyan ék tareubot keumeurdekaan nibak peunjajah Jawa nyan. Hai tareubot. Meunyoe ureuëng droeneuh hana neupeusaboh droeneuh, peue anggota TAM maupun ASLNF, meunyoe hana neupeusaboh droeneuh, hai syedara nyang mubahgia, bék neuharapkan Aceh nyan akan maju dan bék neujak harapkan neujak bi haba-haba maméh lé ureuëng droeneuh nyang di Eropa keudeh u Aceh. Nyang keudong tapak ideh bansa Aceh, rakyat Aceh. Jadi bék neujak peugöt kocar-kacir. Meunyoe peureulée takeuneuk muprang, takeuneuk rangkul pasukan, tajak woe sama-sama. Tajak woe sama-sama. Peue na cara? Ci duek mupakat. Bék jak yok-yok di kantô Eropa keudeh bak. Hana meupucap nyang na abéh masa mantong hana jeuet keubuet. Adoh bi harapan haba maméh keu bansa Aceh. Ka padum thon ka tuntut ka yok-yok bak kantô PBB keudeh. Peue na ka beurhasil? Taduek lam WC keudeh, taupie-upie boh mantong na cit mangat. Hana meuoh ban pih. Nyan awaknyan peureuté keulompok mandum nyan ureuëng di Eropa syedara meutuwah. Peureuté anggota keulompok, keuluwarga keulompok nyan awaknyan. Haba gob hai deungoe. Haba awaknyan nyang beutôi. Nyan awaknyan padahai nyan peureuté-peureuté calon droe keu wali mandum nyan. Peu keuh ureuëng dalam TAM maupun ureuëng nyang dalam ASLNF nyan. Saban cit nyang leumo kab-kab teutuek mandum nyan. Nyoe hana neupeusaboh droe dum bék neujak cuba-cuba. Aceh nyan ék neupeumaju, Aceh nyan ék neupeupisah daripada peunjajah. Meunyoe hana neupeusaboh droeneuh, bék neujak cuba-cuba. Rangkul keulompok syedara meutuwah, jadi kan? Ya? Neupeubuet keudroe neuh mantong, hana suah neujak ajak masyarakat. Meunyoe peureulée droeneuh neukeuneuk calon droeneuh keu wali nanggroe, soe mantong peue ureuëng nyang dalam TAM maupun dalam ASNLF, nyoe untuk jak calon droe keu wali nanggroe, ka jeuet jak horot laju keudeh. Jadi hana suah jak bi harapan haba mameh keu bansa Aceh lôn. Inoe nyang peureulée tapeubuet geunaréh indatu 1976 di Gunong Halimun nyang keunyan. Jadi meunyoe peureté-peureté bagian keulompok, rangkul-rangkul keulompok, peugöt keulompok, nyan peucre-bre sabe keudroe-droe, ka jeuet jak tipak bola tum laju keudeh. Nyoe Abusyik peugah haba. Lôn nyang peutanggong jaweueb, peue nyang lôn peugah nyoe lôn nyang peutanggong jaweueb. Jadi meunyoe seucara ureuëng droeneuh neujak rangkul keulompok, sigoe treuk lôn peugah keupada syedara lôn nyang na di Eropa, sigoe treuk lôn peugah. Meunyoe ureuëng droeneuh na meukeusut neujak calon droeneuh keu wali nanggroe, jadi bék neujak peudong keulompok droeneuh dan neuyue angkée droeneuh bak keulompok ureuëng droe, lagée cuntoh buet awak KPA jinoe. Nyan wali nanggroe. Wali nanggroe nyan kon masyarakat Aceh nyang piléh, kon disertakan daripada masyarakat, kon suara rakyat. Jadi bék sampoe keujadi keujadian nyang keudua kali. Bék sampoe lé, ka seb. Nyoe Abusyik peugah haba. Meuhan neuyue jaweueb saboh video bak anggota ASNLF pih jeuet cit, bak TAM pih jeuet cit. Hah? Meunyoe peureulée Aceh beubeursatu rakyat, peumeusaboh rakyat, tacok nanggroe, talawan peungkhianat bansa, talawan peunjajah bansa Aceh. Na seutuju? Jadi hana suah jak bi harapan mameh keu bansa Aceh lôn. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Teurimong gaséh. Akan tapeuteubiet lom cit video. Le mantong video nyang takeuneuk bahas. Cuma nyoe Abusyik hana buet laén. Hah? Bah lôn bahas nyan bacut bak video live ka keujeuet meunoe. Oh noe keuh mantong, teurimong gaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.